En hvað var til þess að þú fórst í frambúð til forseta? Það var margt sem var til þess. Ég var hvött til þess að gera það og það má kannski segja að þetta hafi verið svona hálfpartinn pólitískur gjörningur. Já. Ég gerði mér aldrei neinar hugmyndur það að ég yrði valin í þetta embætti. Hins vegar var ýmislegt í íslensku stjórnmálum sem ég vildi vekja athygli á og sem ég vildi koma á framfæri og það var einhvern veginn þannig stemningin í samfélaginu að þessar forsetakosningar ættu ekki að snúast á nokkuð skapaðar hlut og að það skipti engu máli raunverulega hver væri forseti Íslands, að þetta jobb væri tilgangslaust og svo framvegis og framvegis. Þar var ég algjörlega ósammála vegna þess að forseti Íslands getur verið hvað ég var að segja raunverulega sterkasti vinur almennings í landinu ef svo ber undir og það var bara svo margt búið að gerast í íslenskum stjórnmálum á síðustu 10 árin sem ég hafði mikinn áhuga, miklar áhyggjur af og ekkert bara ég, fjöldi annara, ég bara ýmis þróun það hvernig við erum að gefa og selja frá okkur orku og okkar auðlindir og ég vildi nota tækifærið í með þessu framboði, með því að vekja athygli á ýmsum þeim hlutum og þetta var gaman að taka þátt í þessu og ég kynntist mjög mikið af góðu og skemmtilegu fólki og ég sjálf mjög ánægð með það að hafa gert þetta. Vegna þess að ég veit að mín aðkoma að þessum kosningum, hún hafði áhrif. Hún hafði áhrif á umræðuna. Hún hafði leiddi til þess að það var talað ýmis mál sem skiptu máli og já, þannig að ég gekk sátt frá borði og reynslinu ríkari. Já. Ertu sátt við Höllu? Já, ég það og ég skal segja af hverju ég sátt við hana. Allt þetta fólk sem var í frambærilegar manneskjur, allt saman. Vegna þess hvernig Ísland núna, vegna þess að við erum orðin svo völduð af ríkustu fjölskyldunum í landinu sem að ráða og eiga hér mjög mikið og stjórna þar að leiðandi landinu miklu meira heldur en okkar embættismannafólk og það kannski þess vegna sem okkur finnst þau svona skrítin og tilgerðarleg. Vegna þess að þau fara faktist ekki með valdið. Það eru eignamesta fólki í landinu sem fer með raunverulegt vald og við höfum séð það að stjórnmálafólk margt hefur í gegnum tíðina verið raunverulega að vinna fyrir fjármála valdið frekar en almenning.